haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepeikeu ze 21 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu kedeirei ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge Zeme mâ ngka ranglia gai de ra de lei. Mai tingchu gu Zeme mâ ngka paulia gai makbe suage haimena ze chitau gaibe mina kekieme ne anui gu tenit kaklam ge ze comment tew gai ze bam de lei. Zai tenit kaklam ge ze aigum de lei. Anui Zeme Assam, Nagaland, Manipur state kechum ge ze mebam kecham kechambe bam ge bam cham di de lei. Zai i â ne Assamme de lei. Zai Assam Zeme Councilme bau ne aibe tenit kaklam ge ze penui ne ning tinggeu ze riakeu gai ndibe lui gene i â ne Assampeu chang lube sai sui ze teitatew ra hangge chang di ze teitatew ze bam de lei. Kane leusu Assam Zeme Councilme bau ne riakeu gai zai teitatewbe du ze Manipur ge bamme zai Nagaland ge bamme mina kekieme melungwang chang mak zai mesie chaibe du bam la lu gu de lei. Zai chirun mak ze lam ke lam ge mina kekieme ne comment tew gai ze aibe Zeme Council Assamme bau ne riakeu gaibe du ze mina hangkat hangna ne teleu gaibe du ze ndaigum ze mina kekieme zai peram pedeime teitatew ra lau ze kacheu de lei. Tenit kakzi ge ze kane leusu du aigum de lei. Aibe du ze mina hangkat hangna ne teleu zai riakeu gaibe mak lei. Kane leusu du Zeme Council Assamme bau ne ntau heru lu ze kat kat maning neu keli ze mina kekieme ne hezua gaibe du ze aibe du ze teitatew ra hangge penui ne teleu gaibe kau de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kepeikeu hezie 25 mai dezaine Assam Zeme Councilme bau naikum tingkum kum 2024 kum ge du penui Haflong Lodiram Heraka Cultural Hall gene ntau heru dai gu lei. Zai chige penui ntau heru dai gai dezaine naikum tingkum ge du penui aibe tenit kakzi ge ze ning tinggeu ze chige sam keyibe ne riakeu dai ra hangge haimena hegui ze lamui lei. Zai chirun mak ze naikum tingkum kum 2024 kum gu penui aibe meeting tew heru makbe suage Zeme mâ ngka ge tenit kakzi ge ze haimena melung sia gai mak ze kesu chi le ra hangge aigene haimena ze kiam gai de lei. Chuna ting kedeirei ge hereitewbe rasam zai pangka i mak ze bam de lei. Israel kedeibe menai Iran kedeime kakge du keleu zai kebuak ze bambe kakge Iran kedei gu rezie teibe peu President Ebrahim Raisi kacheube peu pakeringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Ebrahim Raisi kacheube peu pakeringbe ngga gaibe lam zane aigum de lei. Damai kepeikeu ze 20 mai tingmuî 7:30 hige Azerbaijan kacheube bam gene helatwang kakedaibe gene pe gu helicopter crash tewbe gene pakeringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chibe chang dadege pe gu leilimbe tat kai dibe bam chi ta di ze kunta ka 17 search operation tew lube chang dezaine chibe pe gu helicopter crash tewbe ze drone camera gene ngaudau de lei ze sa lei. Zai chunage Iran kedei gu rezie teibe peu pakeringbe ngga gai de lei kacheube zane nchi chiak de lei ze sa lei. Zai Iran kedei gu rezie teibe peu runne mak ze Iran kedei gu foreign minister zai penai taige security bamme ramme zai chirun mak ze pilotme mina hangsekuime pelane chige pakeringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai Iran kedei gu rezie teibe peu gu helicopter i kakesangbe zai security peimi kakesangbe daigum tak tew crash tew mi Iran kedeime peireige Israel kedeime ne nchat lu ze penui tak sia bane tew gai mak mei kacheube ze mâ du chî nchi mak re lei ze sa lei. Zai Iran kedei gu rezie teibe peu pakeringbe ngga gai dibe ziegene Iran kedeime zai Iran kedei ge ziemmename papelingme ramme penui lung du sia zai penui sui du sia kesang ze lamui lei ze cheu zai chunane Iran kedei gu rezie zane Vice President ne hezie 50 ne nsi gu lei ze sa lei. Zai hezie 50 ne lungki ge Iran kedei ge election du bam gu zai chugume ze President hangge kelang gai dai gu mei kacheube ze penui kelang dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Vice President ne tâ bam zane nsi ka gu lei ze sa lei. Nzimai hegî 72 aigumbe hige Chhattisgarh State ge du pickup accident tewbe gene anui gume travelsme zai mpuimi zai henapoine pelane mina hang 16 zai kechîngme hangna pelane mina hang 18 accident tewbe gene penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai mina hang mengeu sone du kie ze kazam de lei ze kacheu de lei. Zai chibe pickup ge ze pelane mina hang 30 riagume chu ku lei ze cheu zai pickup ze brake fail tat tibe gene pebâm siame accident tewkeu ze penui keringbe mina kekieme ngga gai di de lei ze sa lei. Zai penui ze du anui gume kelak sia ze tendu maneu penui kiak ra tat lu ze wang kakedaibe gene accident tew de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election ge bamme ge, mina kekieme ne vote to ra hangge tat mak de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge vote to mak kau ziemmena ki kaksangbe ziegene Bollywoodme ramme ne du aibe vote to ra hangge haimena ze kekiambe sam ze du pei gai de lei ze cheu ze Shah Rukh Khan ne sa ze Indiaram kedeime chang lube sai sui ze Indiaram kedei gu duty tew ze me gu vote chane haimena pei gai ra kau de lei ze du kacheu de lei. Chunane Sansad ge CRPF sipaime ne penui gu duty tew ze chige nsi ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai kepeikeu zi 20 mai gene Indiaram kedei ge sipai CISFme ne chibe Sansad tu ze nsi zai penui gu duty ze tew gu de lei ze kacheu de lei. Nzimai ge CRPF sipaime pelane mina 1400 du ze lupat lu ze CISF sipaime du ze mina 3300me du ze chige security zai chige penui gu duty tew ze bam ra hangge kai gai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi la lu gu de lei. Tetibe tingkum kum 2023, kena keu zi 13 mai ge Sansad ge mina kesiame acheu ra mei chige gu lu ze penui suisui tew ze chige meeting tew ze ntau kaherobe hi ge alia alia pak ro ze bam zai chige security ge mâ i makbe ngaupat pipe ziegene CRPF sipaime du ze lu to lu ze CISF sipaime ne penui gu duty tew ze bam ra hangge penui du ze hingdi kahechibe ta ze pei gai ze kai gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze TMC partyme ngking le lau ze kacheu de lei. CAA hingdi kai ra hangge Modi gu guarantee lei ze sa lei. Chunage West Bengal State gu Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee ne West Bengal State ge ndaigumi tew se du CAA hingdi ze kai ra hangge pei mak lei ze cheubibe ziegene Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze aibe CAA hingdi kai ra hangge pe gu guarantee lei ze kacheu de lei. Patanjali Company ne kateleube tingku Soan Papdi kacheube quality test tewbe ge fail di de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Patanjali Company gu Soan Papdi quality test tewbe ge fail dibe ziegene manager zai mina hangchumme du ze keu seruk kebangki ge bang ra hangge courtme ne sam ze ram gai de lei ze kacheu de lei. FSSAIme ne sa ze chunage machi mbachi ramme tew mei ra hangge calcium carbide du ze teitatew ze bam de lei. Zai chibe du ze teitatewbe ne ziemmena pum ge cancer pat ra hangge chance ze ki kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aibe du ze teitatew mak ra hangge FSSAIme ne rang gai de lei. Zai FSSAIme ne sa ze aigumbe teitatewme chipat dai lei dezai nane penui peireige action kedibe du lu gu lei ze sa lei. Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa ze anui mâ meru lube ge tew ra sak rabe sua mak zai teitatew rabe shampoo, face wash zai ngkau kumi pezat kecham kechambe teitatewbe ge product i mi siamibe gu quality chi ra hangge anui publicme gu right lamui lei ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa de lei. Chunage anui haimena ne chi la lu gu lei. Film actor kedi kedime, film actor actress kedi kedime zai celebrityme ramme product ramme du ze advertise tew ze penui chibe product ramme zuang ki ra hanggene advertise tewbe ramme ze product i mi siamibe chi ra hangge anui publicme gu right lamui lei ze kacheu de lei. Namai kepeikeu zi 21 tingkum kum 2024 hegî mai gu kedei ringka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hangge pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video ze like, subscribe, share ze comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.